Ini adalah gergaji meja yang dapat memotong kayu dengan baik, namun tidak akan melukai jari Anda. Pasalnya, ini bukan gergaji meja biasa, melainkan memiliki sistem pengaman khusus yang dirancang di dalamnya. Bila mata gergaji bersentuhan dengan bahan yang mirip dengan tubuh manusia, maka akan menyebabkan perubahan arus dan kemudian rem langsung terpicu sehingga menyebabkan mata gergaji cepat berhenti dan ditarik kembali. Pengereman ini dapat merusak bilahnya, akan tetapi desainnya sangat meningkatkan keselamatan dan memastikan jari pengguna terlindungi secara efektif jika terjadi kontak yang tidak disengaja.